dai, quest'anno. Ma mi toca andar giù a Bari 15 giorni la setimana. Lavoro. Ma i servizi che chiamo noi in partenza, ve li comunico io in partenza. Tranquillo, basta che le corsie aperte. Io vedo le corsie vuote, vi dico 2, 4, 7, 6. Il record della manifestazione per la categoria esordienti è 2:20:15 di Naime Accaia.